Muhtoi bai maithoi saihnai rao le khe ye khakchangmo bai khe brang ma nai. Khristo ni salpa rao le singrao le, khe taoh wo bung no palimo kang wo nai ou. Are ong mi bo sam no tangsoh nai ni kau panda wo chini kauma wo chung lalai ha. Tini phuaing yo pho chung nalai ou, purthimbi yo kraoh bo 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 khe ang paisa sa last day kraoh khe tang bo bandra maimo tangsoh nai ha se. Tang bo bandra maimo tangsoh nai ha se, aing ya. Ang bo tini yo takhu rao bari uaingsouhma. Ang bo bo samung tang bo bandra mai naima ni bo bandra wo Martha ni poito souh nai ni bo bandra wo sabumo bai khe ye, tini khe no bo chai se. Isor ni kauthai bai khe ye Martha krungnaima Martha ro souh nai ni bo bandra wo sa ya mi. Abo se nung tang bo bandra maimo no tangsuh di. Chaya khe ye phrungnaima dol bangma bo purthimbi yo tong ou. Probhu Jisu Khristo ni kautma kaham ni slái yo, tre kautma kaham se hamkuh ri ye sa ye Jisu ni kautma kaham no phoh ri ye nai ni bo bandra wo saohthaih ye samung tang tongnaima dol dol. Abo ni bser wo Timothi bo chrai bsa, chrai baja. Bini khathoimo no Sadhu Pol nai ye nai mi. Khathoimo pho bini phan raohmo ya khou. Khe ye bungbu khathoimo chrai, Christian ma khathoimo ni kaham ni deing yo bung bsa suh ni jora wo bahcha mi. Ang bo wo, Euniki ni khathoimo no chung nai ye nai khe, bsa rao ni bo bandra mma rao bsuh suh ni jora wo Kchusoyang Isor ni thing yo sai. Abo le mma rao se si nai. Abo se chung mpha rao pho, tini yo bsa ni bo bandra wo bsuh samung tang ye khe no, abo le mpha rao se. Ang bo se tini yo Euniki song khathoimo rao no chung nai nai khe, Jihudi rao ni bsing yo khathoimo kaham the ni nouhkhong ni bung bai bo Timothi le bini chrai ongmo ni bo bandra wo abo suh agarema no urpa thanng nai ni bo bandra wo bini thing yo phai kasuh ya. Abo bo se tini yo phrungmo juda juda khe ye phrung yagnaima bai buja yagmo ni akol wo ni nung aboro bai bulsoi ye nung le ta tong di. Ye, Sadhu Pol bai khe Timothi no pho zai ye khuinang. Being je maimo kau baugla sanaima, being je maimo ma ya nai, samung hamya tangnaima, abo dei rao ni bsing yo nung bullai ye nung le ta tong di. Khathoimo nini rao ya khou. Abo ba wo samung kaham nung je bo maimo no tangsoh nai ni bo bandra wo se nung le samung di. Ye, Sadhu Pol bai khe Isor ni kau yo Timothi no zai ye khuinang ou. Abo tini yo takhu rao mkhu rao, tini yo chung bari khe uaingsouh de naima chung bari khe nang ha. Bo phrung yagmo, bo dagi yagmo, bo kauthai. Hing khe tre prarthana ni baoh ye nung no ang bahcha ou hing ye Timothi no uaingsouhma saing ni baoh panda wo, prarthana no kau ya ye tongnai ni baoh panda wo, Sadhu Pol bai khe ye zai yagmo kauma chung se tini yo betha khe abo no chung uaingsouh ye nai sing khe, parthona no kau ye nung tongnai. Parthona no sob somoi yo tini yo nung bera ya ye tongnai hing ye Timothy no chayagmo. Amo parthona le betha khe chung nang ou khathoinai rao. Khathoinai rao ni sahka wo solemo bibhinno no mchep smaonai ni baoh panda le Isor no chung uaingsouhma se. Abo se Jisu pho bini sichu rao bai Gethsemane bagan no bung thanng ye, longmo bloh khau khau ye, Isor ni thing yo bung uaingsouhma se. Tma ni, phai ye naiphai khe bini sichu rao le lihla, ai thing nai tongmo nang kha. Supai tong ni, kur, kur. Bahcha sti, Jisu hing ya. Bahcha sti. Are. Hing khe uchih tre ha thanng ye Jisu bung parthona khe naiphai khe arphuh kur kur thu tong. Ang bo se tini yo solemo wo kláisoing ya tong, aini baoh panda no uaingsouhma se. Jisu brao no chai. Aro mi abo solemo no la yag nai ni baoh panda wo bai, abo solemo no mchemeh nai ni baoh panda wo le uaingsouhma se se. He ang bo se tini yo solemo no mchemeh nai ni baoh panda wo le parthona. Abo solemo chung mchemai ya khe bo samung tang bo panda maimo no chung tang suhmai ya. Chini jan jan daito chung maimo no tang suh nai ni bo panda le solemo tong ou. Abo solemo no chung lai na nai nang mi. Abo solemo no tini yo chung ul pa tha nai nang mi. Abo solemo no tini yo chung mchemeh nai ni baoh panda wo parthona. Abo se tini yo Timothy no pho nung parthona khemo no tang. Are khe bung chai pho. Abo se tini yo abo parthona le tma Isor bai krunglaimo parthona. Abo parthona kroi khe solemo wo warai yo chung kláisoing mi. Christian parthona kroima Christian le Soitan no be, khe ye sole, khatoi sole se la ya, bini se. Himba tini yo chung rao maimo le parthona se, chini thongla le. Abo wo ang Christian ong ye tong ye, ang khathoinaima ong ye tong ye, parthona no ang phai bai ye thanng hai khe, ang mai chámo, chini phola ni mai chámo le parthona se. Aini bsaoh ang mai ma chámo, kom ong khe phai baimo de. Chini phola ni phai bai ye, bai thanngmo le parthona se. Abo parthona ang kroi ong khe khathoinai rao ni phola le phai bai ruh, bai ruh ni. Ang bo se tini yo takhu rao, nung bo uaingsouhma saingphlaimo no nung ta thaoh di. Sadhu Paul bai khe ye Timothy no tang bo panda yagmo no tang souh di, are ne. He abo se tini yo chini bsaoh no tini yo chung uaingsouh ye, chini bsaoh wo tini yo chung phola wo phaing kari nai ni baoh panda le parthona. Sob somoi yo parthona. Himba tini nung parthona khe bole nung lama hing di pho parthona le khe nai ou. Mai chari chari pho parthona khe tongmai ou. Tang boro achouh tong di pho parthona khe tongmai ou. Parthona le ang boro achouh tong bai pho bo uaingsouh ang parthona khe tong si. Parthona le takhu rao chung chole nai ya. Abo tini parthona chomo bsero se Soitan le guli kaunai sa. Aini thing yo. Miya phuh ni ching yo Soitan aini thing yo guli kau tong. Tini moya si aini kha wo souhphai. Aini phola nung bahcha di. Nung no tuikhouhnaiha Jisu ni kha nai di. Mai kha wo. O, are khe. He abo se tini tini yo khathoinai rao no Soitan bsernai ye tini yo chung no eke tui ruhphreh tongmo le, nini parthona kroi ongmo somoi yo naisuh ye se, out say God of Israel. Abo khe khaula. He abo se tini yo abo kláimo no jora wo se tini yo chung abo klái ri nai ni baoh panda se Soitan le betha khe saohthaih tongma. Abo no Sadhu Paul bai Timothy no, nung tangba bandra maimo no tangsouh di, are khe bo le, abo no se. Abo parthona boi no nung ta thaoh di. Sob somoi yo pho nung tini yo Isor bai krunglaimo. Are, broi rao pho, mma rao pho. Jangsa ha ni sari riusa khe, tauma bu taukhu wo hahphi ni jemo ni chrim kru, chrim kru hinai. Jangsa thangsa bini wo ma bu chini rongkhong no paisa nang ni, tauma bu taukhu no paisa nang ni, ye chini Bru rao pho tong sa nang ni. Jang mai chá bini mai hokoi bini king ka ye kung, kung sa nang ni. Jemon are siya jang bini bsala bu jepho chini ni chri khau ya wo abo hing ka phi nang mi. Jang mai tu buk tu phi tong nang mi lo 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 khe ye. Abo ni somoi yo se tini yo bengbu nung no o hamkoma hing ye kau suphai phuh wo pho, nini sla ya bai nini khaukchoimo ni jora wo pho, Kchusoyang Isor bai nung kauma salaimo ta thaoh di. He, ang bo asuh ni jora wo Probhu bai tini yo chung krunglaimo, Probhu bai tini yo chung pal tonglaimo, cho ye thanng no abo chomo ni bsero se Soitan le be khe ye sole naima chung no sa oi nai. Chini bsa wo, uaingsouhmung wo, bkha wo, choungphimung wo, bibino se tini yo chung no ruhphreh ye kau ye tini yo guli wate wate khe kau ye tini yo chung khathoinai rao yo. He ang no se tini bo ni bsero Probhu Jisu Khristo ni kautma kaham no tuibi ya naima bai kautma kaham sanai ni baoh bandra wo bondo khe ni Soitan le asuh khe saohthaih ye tong mi. Abo ni bsero se tini yo Sadhu Paul bai khe Timothy, bo nini yakmar no nung bera ye ta khuisi di. Probhu bai se nung bera hai sing khe tini yo nini bsa wo, nouhkhong wo, poribar wo, para kho wo, mondoli yo hing khlai thanngnai se ya mi. Jati yo chaya ongruh, ongruh ongkhlai nai se. Himba tini yo jati no tori ye tuisa bai nai le Probhu Isor. He ang no se tini yo bo bini kautma no nung phruh khe ta tong di. Nung le steh no, nung le chrai no, nung le chuya no, nung le kaya no, rungmo kroi, simo kroi. Bung tong kroi bo. Arphuh tini yo Probhu bai khe ye nung no song yagmo yakma, nung maimo yakma. He ang no se tini yo taiphuh chung bung no bajumo kano rchak dei khe ye. Nung tini yo mai, muktui bai nung mai tloi sai phi jano pho. Tini yo nung mai thuh tui ye khakchang ye khusi khe nung ma phirao nai se. He ang no se tini yo chung asuh khe desottorma wo Probhu ni kautma kaham. He ang no se tawai skali yo Probhu ni kautma kaham le be ta khe tola wo krai kha se. Para pho pho, tlaha pa pho, Isor ni kauma salai timo. Wa wala ang nouhsing phruh ha phruh khe. Berai khe tma khna nai, purthimbi ni kautma. Labai le khe tma khna nai, bagan ni kautma. Dawai skri le berai khe nouh ni kautma. Khna pai mai ya. Asirbad miya. Asirbad banglai. He ang bau se tini abo dei khe ye ong ye tongmo ni baoh panda wo Probhu ni kautma kaham le steru, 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 steru khe se tini yo tola ong ruh, ong ruh thanng ha. Bo ni baoh ye no tini nung le bo no tama nai ni baoh panda wo nung pha, bo dai tongmaimo no nung phruh khe tang ni sama tini yo chung no. He ang bau se tini Tini yo takhu rao, purthimbi ni kautma le saruh, baruh, saruh, baruh jebo ni are samai ya. Himba Probhu Jisu Khristo ni kautma kaham le, bo se kaham thak being no chung saphi. Nung purthimbi ni politics wo nung ha di. Party yo nung ha di. Tre keha party no hamya sagra ya khe nini sathai se kroi. Tre keha party no akhe chami, akhe souhmi, akhe hingmi, abro akhe chakoimi nung sahai krai ya khe, being no nung hamya sagra ya khe, nini party no baihkhouh ri se lamai ya, aini party no baihkhouh ri se lamai ya. Bo khe purthimbi ni samung. Himba tini yo Probhu Isor ni kautma kaham le, Sadhu Pol bai khe Timothi no thohmo ni kautma yakma kaito maimo ma samung le tma samung hai sing khe, being no hamya sa ye tongnaima, tini yo hamya no hamya bai pherao ya ye tongnaima, hamya no kaham bai pherao naima, abo se Probhu ni kauthai, abo se Probhu ni uaingsouhmung, abo se Probhu ni samung ongba wo, bo samung le krao thouh se ya se. Bo tangma pantra maimo samung le se ma tang ya. He abo se tini yo bo samung no tangso nai ni bau pantra wo le tma atiar nang. Ang bo samung no khaiso nai ni bau pantra wo khaiso nai le ang tma nang. Kau lamo nang wo takhu rao. Probhu ni kau. He abo Probhu ni kau lamo kroi hai si khe bo samung no ang tangso mai ya. Sodom bai Gomorra jemon ni hor ni watoi khe chao. O khe wari, khe sa. Lot ni songrao ma sa. Zoar wo souh ya ni ye brang no khairi yag ni. Himba nrao uklau ta pherao di. Isor bai kho. Sorgo ni dut bai kho. Uklau ta pherao di, uklau pherao khe nang le Zoar wo souhmai yag nai. Are ye. Tini yo Isor bai khe brang no saphemo. Abo se brang khailai ha, boi no Sodom bai Gomorra kham ye jemon ni hor ni watoi chao. O khe sorgo ni chini wani, wani je wari watoi, watoi. Jomo ka, are khe chini bru khe. Jemon ni mayung korai khai khum thamo ba buktui mayung korai chi bo sari ma buktui. Sorgo ni chini yo hor se watoi khe wami sing khe ba. Muha bo draomai ni ma kroi kha, muha bo kchangmo zaga kroi kha khe ong le. Brouh le jemon are si ya khe ye, tui raiphuh wo athu baisa bodei khe se jemon ni chre re re re. Rao bai si. Khailai ha, rao pho. Zoar sung khai. He bo se tini yo abo Lota ni bihih le tma ong ye thanng la. Himba tini yo purthimbi ni bkha, purthimbi ni jala. Tini yo abo bini thing yo uaingsouhmungma, khathanmungma. Abo se tini yo bung no aini mma mpha achaimo jati bongso takhu mkhu rao le tma ongpai tong le. O amo yo, o yo kau terao nai khe ba. Basa souhphai zaga souhphai ya. Ang souhphai. He abo se tini yo bo samung maimo no tangso nai ni bau pangra le. Probhu ni kautma kaham no tini yo ang. Probhu ni kauthai no ang lanai nang. Hing khe ba khe Zoar souh khe tini yo Lota song le ma thak, ma sa broi ni ma sa thak. Rang tang. Bihih le basa chai se thoi ye thanng ha. He abo no nung tini yo nrao siphlai di. Are. Abo tini yo takhu rao mkhu rao tini yo chung bo no lai ye thanngnai ni bau panda no. Ostro no chung tuinai ma ostro. Parthona ostro. Abo chung chini. Thakhe phai khe bola uaingsouh ni bar. He abo se tini ni chila ang parthona wo. Parthona wo Probhu ang pho phaing ka ye. Parthona khla wo tini yo ang pho nai ye. Parthona ni pha. bilai ni tui yo thanng nai kautma. Purthim no dosa ri di Jisu. Jisu phaimo le purthim no mthang ni le. He abo se tini yo bo kautma kaham no sakhouhnaima purthimbi yo milemo bai khamo kohchamo le Probhu Jisu Khristo. Probhu Jisu Khristo ni kautma kaham le Jisu Khristo ni bo lai thanngnai se. Jisu khaukchuimo ni lam le, lam wo bo le urphla thanngnai se. He abo se tini yo abo no chung nai hing ye, yapri se naima tini yo chung bari. He abo se kchuha ni joto suh tong brom nangma mai tini pal pal wo. Tini yo chung prarthana kau ya ye, prarthana wo chung Probhu bai tini yo chung o Isor bini kauthai thai ni samo joto.